第3课，你叫什么名字？ Lesson 3. What's your name? 1. 听力 1. Listening. 第1部分 Part 1. 第1到4题，听词或短语，判断对错。 Questions 1 to 4. Listen to the words or phrases and decide whether the pictures are right or wrong based on what you hear. 例如， Example: 很高兴， very happy, 看电影， to see a movie, 1. 老师，老师， 2. 学生，学生， 3. 中国人，中国人， 4. 美国人，美国人， 第2部分 Part 2. 第5到8题，听对话，选择与对话内容一致的图片。 Questions 5 to 8. listen to the dialogues and choose the right picture for each dialogue you hear. 例如， Example: 你好， how do you do? 你好，很高兴认识你。 How do you do? Nice to meet you. 5. 你是学生吗？不是，我是老师。5. 你是学生吗？不是，我是老师。6. 你是中国学生吗？不是，我是美国学生。 6. 你是中国学生吗？不是，我是美国学生。7. 您好，您是美国人吗？是，我是美国人。7. 您好，您是美国人吗？是，我是美国人。8. 老师，您叫什么名字？我叫李月。8. 老师，您叫什么名字？我叫李月。
第3部分 Part 3. 第9到12题，听句子回答问题。 Questions 9 to 12. Listen to the sentences and answer the questions. 例如， Example: 下午我去商店，我想买一些水果。 I'm going to the store this afternoon. I want to buy some fruit. 他下午去哪里？ Where is she going this afternoon? 9，他叫李月，他是老师。他叫什么名字？ 9，他叫李月，他是老师。他叫什么名字？ 10，大卫是美国人，他是学生。大卫是中国人吗？ 10，大卫是美国人，他是学生。大卫是中国人吗？ 11，他叫王鑫，他是中国人。他是哪国人？ 11，他叫王鑫，他是中国人。他是哪国人？ 12，我叫马丁，我是美国人，我是学生。马丁是哪国人？ 12，我叫马丁，我是美国人，我是学生。马丁是哪国人？ 3. 语音 3. Pronunciation. 第1部分 Part 1. 第1到8题，听录音，选择听到的音节。 Questions 1 to 8. Listen to the recording and mark the syllables you hear. 1、4、2、酸、3、此、4、算、5、虾、6、心、7、香、8、9。第2部分 Part 2. 第9到16题，听录音，
给下列词语中的不标注声调。 Questions 9 to 16. Listen to the recording and add the tone marks to bu. 9. 不是。10. 不想。11. 不好。12. 不看。13. 不能。14. 不说。15. 不去。16. 不买。